para ti, mujer, que sueñas con la gloria de un beso. Para ti son mis versos, para ti, nada más para ti. El cielo es el mismo cielo, el aire es el mismo aire, la plaza la misma plaza con sus fuentes y sus árboles, tres campanadas la torre que se apagan en el aire, tres cipreses del convento tras las tapias asomándose, y en las losas de tu calle, tres viejas manchas de sangre. Calle de la Veracruz, calle que fuiste mi calle, aquí te lanzó el ultraje y aquí corté yo su vida un jueves santo a la tarde. Vengo de cumplir condena, calle que fuiste mi calle, calle del único amor que ha conocido mi sangre. Vuelven mis ojos a verte tras de 10 años de cárcel. Los cigarros echan fuego, quema el aliento del aire. Tu casa enfrente, 10 años soñando con este instante. Zaguán de rojos ladrillos, cancela de verde encaje, patio de sombra y de sueño. ¿Quién podrá nunca olvidarte? ¡Ah, de la casa! Silencio. ¡A la paz de Dios! No hay nadie. Asomas tú por el frente y al verme pierdes la sangre. Se te ha puesto del color de los nardos al mirarme. Buenas tardes, digo yo. Y tú dices, buenas tardes, sin dar crédito a tus ojos, perdido todo el coraje, viendo ante ti levantarse un pasado de locura, de fuego, de infierno y sangre, de luz, de noche y de vida. De luz, de noche y de cárcel. 10 años preso por ti. No lo recuerdas. No sabes que maté al que te ultrajó en víspera de casarme contigo en la Veracruz, donde pregonó el ultraje. No se han borrado aún las manchas de las losas de tu calle. Y ya de tu pensamiento hace tiempo me borraste. Lo estoy viendo y no lo creo. Te has casado, no me engañes. Esa alianza de oro lo va publicando al aire. No escondas la mano atrás. Tras de traidora, cobarde. ¿Y eres tú quien tanto quise? Y eres tú quien me juraste toda la vida quererme y hasta la muerte esperarme. No, no eres tú la mujer capaz de sacrificarse. Mira, me debes 10 años. Mira que vengo a cobrarme. No hay plazo que no se cumpla ni deuda que no se pague. Hoy vamos a rendir cuentas. Que no grite, que me calle. ¿Que alguien duerme? Oh, es un niño que corre a decirte, madre, y con los ojos muy grandes me mira como asustado pidiendo que no te mate. No quiero pedirte cuentas. No quiero verter más sangre. Siento rotos cuerpo y alma. Vengo cansado del viaje. ¿Me das un poco de agua? Gracias. Ya estoy más tranquilo. Ven, chaval, carita de ángel. ¿Cómo te llamas?
Frasquito. Nada más. Frasquito. Sánchez. ¿Cuántos años tienes? ¿3? ¿Cómo te querrá tu madre? ¿Me dejas besar al niño? Gracias. Que Dios se lo pague. Me ha besado. Hacía 10 años que no me besaba nadie. Mira, ¿sabes qué te digo? No hagas caso de refranes, de plazos que no se cumplen, ni deudas que no se paguen. No vamos a rendir cuentas, no quiero rendirte cuentas. Mejor, ya vuelvo a marcharme. No, no. No beses mi mano, que no soy santo ni mártir. A este debes la vida. Dios le bendiga y le guarde. Calle de la Veracruz, calle que fuiste mi calle, aunque nunca vuelva a verte, ¿quién podrá nunca olvidarte? Qué unánime fracaso, mi fracaso. Fracaso del ensueño y de la vida. Mi última carta la jugué al acaso y perdí para siempre la partida. Ya no siento ni el ritmo de mi paso y hasta mi sombra la dejé perdida. Una mujer crucificó mi ocaso y ya no hay sangre para tanta herida. Sembré panal y coseché amargura. Mi olvido en el olvido no haya olvido, ni mi alma en mi alma su posada. Ay del que todo, todo lo ha vivido y comprende que todo ha sido nada. Déjame ver tus ojos en mis ojos. Deja sentir tus labios en mis labios. Quiero acallar con besos tus enojos y olvidar en tus brazos mis agravios. Me llenaré de luz con tu mirada. Serás la realidad de mis quimeras. Tú serás para mí la idolatrada. Yo seré para ti lo que tú quieras. Gracias. Tú estabas dormida. Yo despierto. Precisé de algo. Un destornillador, un poco de tape y una brocha. Tan acostumbrado estoy a cierta penumbra en la vida, que se me fue la luz, y supe, por vejez, encontrar el destornillador y la brocha y el poco de tape. ¿Qué hice entonces? Con el destornillador, ajustar las ventanas para que no se me fuera el alma. Con la brocha borré o cubrí con un manto bueno todos los disgustos nuestros. Y con el tape, ¿sabes lo que hice? Me sellé los labios para que no pudieran repetir te quiero. Quizás pases con otro que te diga al oído esas frases que nadie como yo te dirá, y ahogando para siempre mi amor inadvertido,
te amaré más que nunca. Y jamás lo sabrás. La desolada estrofa, como si fuera un ala, cruzó sobre el silencio y tú estabas allí. Allí, en el más oscuro rincón de aquella sala, estabas tú escuchando mis versos para ti. Y tú, que nada sabes, que acaso hoy ni recuerdes aquellos versos tristes y amargos como el mar, cerraste dulcemente tus grandes ojos verdes, los grandes ojos verdes que no podré olvidar. Después se irguió tu cuerpo como una primavera e indiferentemente me miraste al pasar y vi que te alejabas sin sospechar siquiera que inspiraste los versos que te hicieron llorar. Mujer, en un silencio que me sabrá a ternura, durante 9 lunas crecerá tu cintura, y en el mes de la siega tendrás color de espiga, vestirás simplemente y andarás con fatiga. Y un día, un bello día, quizás un día de fiesta para el hombre de campo y la mujer de siesta, te romperás cargada como una hoja al viento, y será el regocijo de mirar en el hijo tu misma frente limpia, tu boca, tu mirada, y un poco de mí mismo, un poco, casi nada. Te acordarás un día de aquel amante extraño que te besó en la frente para no hacerte daño. Aquel que iba en la sombra con la mano vacía porque te quiso tanto que no te lo decía. Aquel amante loco que era como un amigo y se fue con la otra para soñar contigo. Te acordarás un día de aquel extraño amante, profesor de horas lentas, con alma de estudiante. Aquel hombre lejano que emergió del olvido solo para quererte como nadie ha querido. Aquel que fue cenizas de todas las hogueras y te cubrió de rosas sin que tú lo supieras. Te acordarás un día del hombre indiferente que en las noches de lluvia te besaba en la frente. Viajero silencioso de las noches de estío que sembraba en la arena su corazón tardío. Te acordarás un día de aquel hombre lejano, del que más te ha querido porque te quiso en vano. Quizás así de pronto te acordarás un día de aquel hombre que a veces callaba y sonreía. Tu rosal preferido se secará en el huerto como para decirte que aquel hombre se ha muerto. Y él andará en la sombra con su sonrisa triste. Y únicamente entonces sabrás que lo quisiste.